Aku kan buat gambar perjalanan aja. Coba lokasi di Pertambakan, cari sungai di daerah Pertambakan, Tarakan. Ini tambak tradisional ala warga ini, boleh pancing, cari sungainya, hutan bakau.
ketemu youtuber apa tadi nama channelnya Pak? Dedi Mancing. Dedi Mancing. Kita ketemu ternyata ada teman. Maklum lah kalau kita lihat-lihat di konten kan biasa nggak kenal. Nah, itu juga satu itu. Ini lagi satu Mancing seru teman. channel. Mancing seru channel. Nah, berarti ini nanti saya coba cari. Oke. Tanpa sengaja nih kita ketemu. Kumpul sedikit ini ada sungai. Oke kawan, kita ketemu dengan youtuber Tarakan juga. Iya, Dedi Mancing. Dedi Mancing dan Jangan lupa dukung ya. Mancing seru channel. Jangan lupa dikunjungi channelnya. Oke, siap. Mancing laut kadang muara. Iya. Soalnya saya juga ini barusan tur ke kota ini. Biasanya cuma main di hutan. Nggak taunya Biasa di ketemu. Ada juga si Anu kan, si Jawaranto itu kan. Iya. Oke, kita lanjut. Oke, lanjut. Bapak tinggal di mana? Sama. Oh, sama-samanya. Iya. Karena kami bertemu. Kampung satu semua ya? Iya. Kami ladang. Saya kan kerja di sana, Pak. Di anu pengangkutan sampah. Di depo Kampung 1. Oh, berarti sama-sama si Anu nih. Si Agus. Agus. Iya. Oh iya. Si Agus tuh tangga dia tuh. Oh, tetangga bapaknya? Ya, dia di dekat sekolahan dia rumahnya di atas. Si Oke Agus. kawan, sudah pinjam anu nih. Stick masih juga enggak dapat. Jadi kita sampai sini dulu. Iya, Agus. Oke kawan, berhubung sudah mulai mau sore ini, kita mau pulang sudah nih. Ya boncos hari ini. Lain kali kita coba lagi. Namanya juga baru pemula masuk di muara area Pertambakan ini. Nah, berada di area Pertambakan. Oke, tetap ikuti keseruan kami Joran Kai Fishing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.